Kastalatibyan! Ket ita, adtoy ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako nana. Urnusen ti parikot iti sanikwa, tapno saan kay nga agiginura. Tampok ditoy programa tayo. Kastalatibyan! Oh, lakay. Apay anak ka panimid ka di talamisaan. Ay, saan ko nagustuhan tinagtutungtungan mi agkakabsat? Maipapan iti matawid mi adaga. Anya, saan anasaya at asasawam? Kat kunakmatkan ka, asaan ka nga umanugot ang magudwa ti daga? Ngamin, sika ti ad-ado ti sakripisyo na, anangay aywan kadagiti naganak yo. Kaday tamat imbagak. Nakaungat kit din, dagiti dua kakabsat ko. Ay, anya ti kayat da? Ti kayat ni Salvador, ijay addawaig na. Kat di ta ti aramidan ta atalo no bilang. Kat ilaban mat kano ni Carmen, asaan amapan kan kwa na jay kabatuan apaset. Ay, aglalaban kayo no kasta. Asikaswan nyo kit di day ta sa nikwayo. Tapno saan aday ta ti diyo pagkikin na awatan. Veronica, kayat ko pa'y timangan. Apay aday ito'y laang tigi naom. Ay na awanan ti bagas. Imbagak tumat ngamin kan ka nga alaam mon jay tawid mo adaga. Tataluan na mon. Tapno saan tayon agumatgatang iti bagas. Hay, ngumingin na pa'y nga rod ti bagas. Kat, isumat imbagak kadag iti kakabsat ko, itay nagsasango kami. Kat, Kung ano manong Herminio, mas nalawlawa ti tawidan na. Ta iso ti inauna. hay, adula amin. Gaputa iso ti inauna. Adon ti bagi na. Ada pa yung bagana. Iso ka no, ti ado ti sakripisyo na kadananang kentatang, idi si bibiyag dapay. Uray anya pa'y ti bagbagana. Rombang amapankan ka dya addawaig na. Period. May samot ti buridak mi. Ni Carmen, akong di post ija Facebook. Ay, may samot da dya adina mo ti lablabidan na. Di na kano kayat aje kabatuan adaga ti mapanken kwa na. Kat, asidagmat iti kalsada. Di na pa'y kayat. Ay, una yun dagi dya akakabsat mo. No saan da kayat ti agbigay, ay kat, aglalaban tayo na. Anya ti makunam lakay? Makunak iti? Di kag dengdengag. Itayak pa'y asao-asao ditoy. Makaturturog na tao. Kunak, i-post ko ka din iti Facebook dagi jay agom akakabsat ko. Agom, dagiti kakabsat mo? Ne, apay, kasano ang nagbalin nga agom da? Di mo nangag jay istorya. Adda ayamat istoryam. Jay nga'y panagugudwami iti tawid. Jay kanu kabatuan ti tadahan niya. Sana mabalin day ta. Tasigun iti lintag. Anya ti bagbaga ti lintag. Ituloy mo Anya day jay? Inadal mi day ta iti nagadalak iti kinaator ni kat. Anya nga rood jay bagbaga ti lintag. Aguri ka matatadyak malagip. Ay, awanak sa matili insuro da. Barsakan kay ti cellphone makitam. Agin lalaing ka man akunakon kag. Agin lalaing nga ibagbagam. Kano nagadalak iti kinaator ni. Aping nga rod nga awan mat makitak apamanaknak anagadal ka iti kinaator na. Apay, tabiro kang pa lang ti pamanaknak mo. Dahito'y kinalaing ko aromaso, tinaan anay apamanaknak. Lakay! Lakay! Umay ka man ditoy! Kita nga gininanak, ayaban nakmanon. Umay ka, takita am dito impose, jay agin lalaing aburidak yo. Anya, nagipos manan ni Carmen? Kita am namin Nan, kita man. Diyak po na'y makita, basa amon. Kunana, dagiti agom kat adda mismo iti unag ti pamilya. Sana inikan iti hashtag ako nana. Addanto aldawyo. Nagtured matan ang nagipost iti kasta? Addanayon pa iti hashtag na Basama. Hashtag pera
over dugo. Mang-aagaw. Kuna naman, English dayjay anya nga English? Adda ayamat binasak nga English. English ti dengeg kaw. Aglablabusan day di akabsat mo Salvador. Saan anasaya ati aramidan na? Bagbagaam day di akabsat mo. Bagbagaam, wan? Bayam. Aga pa kami nga kakabagis na kastalag. Ay, unay katabannog kun aya anagnag na anagpirok iti abogado. Nasaya tasimbang petkan. Itay pa'y ngor-orayan ka. Kita am da ito impose ni Carmen. Oh, kita am Ne. Di mo mat unay ideket dito yung rupak data cellphone madulingak. Nagipos man ni Carmen. Ah. Pangpangtaan nan tipiyag tayo. Ay sus. Itaruntan sa day takabsat mo. Ini-screenshot ko di post na. Isunto ti ipakita kiti abogado no makasarita ta. Ay, nangina ti agabogado. Sa bagay Ay, napanak ije opisina ti may nga abogado. Agasem, 5,000 ti consultation fee. Ni, nagnginamutan. Hey, apay ako manatawa ka. At balakan samot tayo. Ay nalakay, nakabali sa kun kadagiti agom akakabsat ko. Nagpusak ijay Facebook ko naman. Talaga nagipos ka. No imbaga aramida. Ad-addan agumura da Basol da Aping ngamin nga ijay kabatuan ti itad kanyak. Sa bagay, si kaaburidak ti kanday ti kas jatawid. Ay nalakay, di mo lamong. Nga idi agsak sakit dagiti naganak may. Siyak ti para sukat iti daya porta. Makitam ti anos no? Nasingpat ka kit di aburidak Narespeto ka nga anak ken kabsa. Apay, di ka pa'y napnak nga katkatawa. Nasurukan amay sa oras nga katkatawa ka, Carmen. Ay, sobra ka mo. Italang mo't ngagkatawa. Lakay, adda na panunot ko. Tapno marisot day ta problema iti daga. Anya day ta, bakit? Ay, saan ang maala iti pudot ti ulo day taket? Orno san ti parikot iti sanikwa, tapno saan kay nagiginura? Nagsaya ateng bakit? Takas ta ti panunot mo. Kinaimbag. Katuan iso nga awisam dagiti kakabsat mo ngagsasarita kayo anasayaat. Ayun anya. Maornos day ta a problema lakay. Iso nga awisam dagiti kakabsat mo ngagsasarita kayo anasayaat. Wen, aramidag day ta, bakal. Denggam ibasak, ta nag-text kanyak ni Glenda. Anya ti kunana. Agsasarita kayo kano nga agkakabsat. Naikot na saya ta Talaga nasaya at mo't kiti daytoy aganwat ni manong mo Herminio. Kaano kami kanong agsasarita? Inton Sabado kano. Ijay restaurant, ijay ili. Ay, sumurutak to Taimbag lang nga damot mangted iti moral support. Anya ti makunam iti daytoy singasing dagiti kakabsat ko. Apay asyak nga iti pagdamagam. Kut, kunam anagadal ka iti kinaaturni. Tistingak man ita ti kinalaing mo nga ipaspasikat mo. Ay kayo na, day talaga yan. Sigun iti article to, Republic Act number 303. Nailanad ijay, arumbeng agdadanggay dagiti kakabsat. Nalaing ka? Apay ka poy. Namati kamit. Kung kuna lang day jay. Pinarpartwat ko la day jay Republic Act kas kada article dita. Sa dino ti pagkikitaan niyaw? Amom jay sikat a restaurant ijay ilay. Jay ihawan ko na. Ihawan? Nya mo day tan. Sana naimas ti sidaan ijay. May mayat nga ibagam nga ijay beer garden ti pagkikitaan niyaw. Beer garden? Kaya video kyan day jay. Video kyan kan restaurant. Ay, naimas ti makan ijay. Ado ti pulutan da akaldeng.
Ibaga, may jay kay ngagkikita. Sa anak mo't ngagpulpulutan. Siya ngay. Apay, sumurot ka? Siya nga ron ti attorney. Ilaban ko na ito'y akaso para kin ka. Nay, aguray ka man na kay. Apay, sa dino ti papananday ti a tricycle. Kat nalabsan tayo umatan ti restaurant a papananta ko ma. Saan nga ijay ti pagkikitaan tayo? Nay, sa dino nga yan? Ijay beer garden. Pag-iinuman? Mayamon, tayo sutikid daw ni Carmen na buridek mi. Patganta, tapno agkakapya kami nga agkakapsat. Ala, Bawalan ti agong ungat, bakit? katuan O anya, umanugot kayo iti singasing ko? Ila ko yulangan ti dagayo, kat pagbibingayan nyo. Tangay di kay matlagi kinaawatan. No siya, mabalin. Umanugot na. Katibingay ko, igatang ko laangan iti ado aburyas. Imbaglaan ni Gusyok Sa bagay, mayat day ta. Ala, umanugot akmat. Imbagla pag negosyok ti bingay ko. Total, di tayo matlag kikinaawatan iti day ta sa nikwa tayo. O sige, kastalatan ti aramidan tayo. Oh my! Ay, nagmayat ti agkanta Wani nga manong. Ay. Agbagay ti boses tado Agjuwit taman kit di. Mayat no talo tayo ngagkanta. Lakay, nabartakan. Nabartag asasawa. Ay, usto daytan. No, di nakpagsatan. Nagawid na nga ro din. Madamdama pa, tani, at dapay madagiti kakabsat ko dito Veronica, kuskus silapan nagsamot itay. Kat no is-isaman ka. Amok ayamot ti agkusilap. Ay, kasta aya? Ay, ayaban taman kit din ni Carmen. Takadwa tamot nga ginom. Carmen, umay ka dito, itagi-inom tayo. Wen, umay ka ditoy. Anya aya ti aramidem di talamisaan nagiti lalaki. Bambantayak nila kay ko ta nabartakan. Apay ay abantayam. Bye-bye Umay ka kit day. Taramanan tayo mat day to'y ladies drink. Ako nada. Ayun. Malagip mo ka di ba kahit no anya tin napagkikinaawatan mga kakabsat, may papan iti tawid mi adaga. Ila ko yung ngarudan ti dagayo. Tadi isupay, apagaapaan nyo. Ay, wen gaya man niya. Nasaysayatan ti kasta. Day tamot ti nagtutulagan nyo. Ay kat, wanan taaga apa kayo mat ngamin. May mayatan ngagpaiso ti kasta. Saan kami ngagpaiso nga kikinaawatan, may papan iti dayja adaga. Ala tati mapaglakwan ay kat aramaten iti nasayaat. Kan, paadwan pa'y Una. Tahusto tay na ko na ni Glenda. Urnusan ti parikot iti sanikwa, tapno saan kay nga aggiginura. Titan gagayem tinaggibusan ti pakasaritan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao akunana. Urnusen ti parikot iti sanikwa. Tapno saan kay nga aggiginura. Tampok ditoy programa tayo. Kastala ti biyag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken itimat direksyon ni Teresa Kalay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Kastala ti biyag. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.